Mira, qué lindo lo que está haciendo. Mira, se parece a este. Ay, sí. ¿Me lo presta? Sí, Hola niñas, ¿cómo están? Bien. ¿Qué están haciendo? Jugando. ¡Wow! Tienes animales, Árboles. les cuento. También tiene animales y árboles. Mira, tiene ¡Wow! Una mariposa, plantas, ¿y qué más hay ahí? Mira, hay flores. ¡Flores! Bicho. ¿Y por qué está amarillo? Mira, por el ¡Por sol. el sol! ¡Ay, amiguitas! Tengo una super idea. ¿A usted no les gustaría aprender eso en inglés? Sí. Eso es genial. Mira, por ejemplo, yo digo la palabra y ustedes repiten. ¿De acuerdo? Listo. Sí. Bien. Bueno, y también hay otros amiguitos que también quieren aprender. Entonces les vamos a enseñar. Por ejemplo, ¿qué tal si decimos sol en inglés? Sun. Ay, se parece a Sunday. Sun. El sol en inglés decimos sun. Perfecto. Y tenemos una palabra. A ver, ¿qué más hay ahí? Busquen. Mire, ¿Qué más hay? Cuéntenme. plantas. ¡Plantas! Entre las plantas tenemos flores, árboles, pasto. Todo eso son plantas. Y, ¿saben algo importante? Todo eso hace parte de la naturaleza. Amiguitas, y también podemos decir en inglés plantas. Plants. Amiguitos, ustedes allá en casita también. Plants. Plantas. Y acuérdense que eso hace parte de qué? ¿De qué hace parte de eso? De la naturaleza. Bien. Profe, también hay animales. Animales. Las mariposas, las mariquitas, los elefantes, los cocodrilos. Todos esos animales en inglés. Animales. En inglés. Animals. ¿Y ustedes en casita? Animals. Animales. Y son muchos. ¿Se acuerdan de algunos? A ver, por ejemplo, ¿tú de qué animal te acuerdas? Elefante. Muy bien. ¿Y tú de cuál te acuerdas? Uno que es mi favorito y es un animal acuático. ¡Oh! Vive en el mar y es el tiburón. Tiburón shark. Shark. Muy bien. ¿Y No, yo tú? me acuerdo uno que vive en la serie. Miren, un león. Y se dice lion. Lion. Muy bien, amiguitas. Bueno, ¿cómo les parece que esos animales para poder sobrevivir tienen que tomar algo? Agua. Muy bien, agua. Y agua en inglés se dice water. Sí, water. Pero ¿saben algo? Les voy a enseñar algo muy importante. ¿A ustedes les gustaría decirle a la mamá cómo pedir agua? Sí. Ay, les voy a enseñar. Mira, por ejemplo, ustedes pueden decir, Mommy, please, water. ¿Cómo? Mami, please. Water. Mommy, please, water. Mami, please. Water. Mami, please. Water. Amiguitos, ustedes allá en casita, vamos todos juntos a repetir. ¿Listos? Ustedes también, 1, 2, 3. Mommy, please, water. Acuérdense, water, agua. Y es muy importante cuidar el agua. Si no podemos dejar la llave abierta, no. Y no podemos ir a jugar con agua al baño. Hay que cerrar la llave porque el agua la necesitamos todos. Entonces, agua en inglés. Muy bien. Sol en inglés. Sun. Animales. Plantas. Muy bien. Very good. Ok, amiguitas. Bye, bye.
Sky. The sky is so high. Sky. Land. We are standing on the land. Land. Mountain. The mountain shoots up. Mountain. Forest. Many animals live in a forest. Forest. Field. There are wide green fields. Field. Rainforest. A rainforest has lots of rain. Rainforest. Desert. A desert is a very hot and dry place. Desert. Sea. The sea is very deep and blue. Sea. Island. An island is surrounded by the sea. Island. River. A river flows into the sea. River. Lake. A lake is as smooth as a mirror. Lake. Valley. A valley is a low land between two mountains. Valley. Waterfall. A waterfall falls from a cliff. Waterfall. Review. Desert. Field. Forest. Island. Lake. Land. Mountain. Rainforest. River. Sea. Sky. Valley. Waterfall.